Ia, mae'n deimlad eitha od cael album unigol cynta allan. Dwi wedi rhyddhau albums yn amlwg yn y gorffennol efo yr Odds. Ac oedd heini'n broses hollol wahanol mewn ffordd, achos pump aelod ohona ni gyd yn cyfrannu fewn i'r potas, ond efo'r album yma dwi wedi recordio pob dim fy hun. Ond mae'n braf gael o allan, mae'n braf gael o ar vinyl, a gobeithio, gobeithio fydd bobl yn mwynhau, dweud y gwir. Mae Cyntaf i'r Felin yn gân sydd falle'n delio yn llac efo diogi a ddim llenwi dy llawn botensial a wastad yn meddwl bo fory ar gael i wneud rhywbeth wrth i ti drio creu celf neu gweithio neu unrhyw beth, rhywbeth dwi'n meddwl mae lot o bobl yn diodda efo fo yn enwedig yn dyddiau ffonau symudol a cyfryngau cymdeithasol lle mae dy sylw di yn mynd o un peth i llall yn ddyddiol. Felly ie, yeah, mae siŵr na rhyw chwarae gwmpas efo'r syniadau yna ydw i yn bennaf.